manze, pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave? Sa ti zafer la, li apel Kouraj Cha. Kouraj Cha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kouraj Cha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kouraj Cha, le goût authentique de l'Inde.